Sebagian orang mungkin memiliki ketakutan atau fobia atas sesuatu. Salah satu fobia yang cukup lazim ditemukan di masyarakat adalah fobia terhadap hewan atau serangga. Bahkan jika seseorang tak memiliki fobia, ia bisa saja mengalami rasa ketakutan yang sama dengan apa yang dialami seorang wanita asal Gergoa belum lama ini. Wanita tersebut bernama Lisa Ohamun. Lisa menceritakan pengalamannya ketika mendengar suara aneh setiap kali berada di ruang keluarga di rumahnya. Awalnya Lisa tidak terlalu merasa risih dan membiarkan saja suara tersebut. Lisa bahkan mengira kalau suara tersebut berasal dari bagian belakang dari rumahnya. Akan tetapi, suara tersebut justru tak kunjung menghilang. Setelah 6 bulan lamanya sering mendengar suara tersebut, Lisa akhirnya memutuskan untuk memeriksa apa sebenarnya yang menimbulkan suara tersebut. Lisa kemudian menghubungi seorang penjinak lebah karena suara tersebut terdengar seperti dengungan suara lebah. Berbekal sebuah alat sensor pendeteksi panas, pawang lebah tersebut ternyata menemukan benda yang cukup mengejutkan. Ia menemukan sarang lebah berukuran cukup besar sudah menggantung di bagian loteng rumahnya. Sebelum menemukan benda tersebut, sang pawang lebah tak pernah menduga akan menemukan lebah di sana dengan jumlah yang cukup banyak. Diperkirakan ada sekitar 120.000 ekor lebah hidup dan bersarang di rumah Lisa. Awalnya aku tak pernah merasa takut dengan lebah, tapi saat semua lebah-lebah itu berterbangan di sana-sini, aku merasa takut dan bahkan berniat untuk pindah, ujar Lisa kepada News. Setelah diperiksa lebih teliti, koloni lebah yang bersarang di rumah Lisa ternyata memproduksi madu seberat 27 kg. Mengetahui hal ini, Lisa pun tak segan-segan untuk mencoba madu manis dari sarang lebah tersebut. Pawang lebah yang bertugas pun turut memindahkan sarang-sarang dari lebah tersebut. Ia juga menyegel bagian loteng rumah Lisa agar tak ada lagi lebah yang bersarang di sana.